Deja de fingir que el mundo es justo, no porque quiera sonar provocador, no porque esté de moda ser cínico, sino porque la creencia en la justicia es una de las trampas mentales más peligrosas que puedes cargar. Y es la razón por la que tantas personas capaces viven por debajo de su potencial, en silencio, ignoradas y constantemente confundidas sobre por qué la vida sigue premiando a las personas equivocadas. El mundo no es justo, nunca lo ha sido, y cuanto antes aceptes esa realidad, antes dejarás de desperdiciar energía en expectativas que jamás se cumplirán. Ahora mismo, mientras lees esto, alguien menos inteligente que tú está siendo tomado más en serio. Alguien menos competente que tú está liderando conversaciones, liderando salas, liderando equipos. Alguien más débil que tú, menos disciplinado, menos hábil, menos reflexivo, está disfrutando oportunidades que tú has estado esperando toda tu vida. Y no es porque tengas suerte, es porque entiende lo que la mayoría de la gente se niega a aprender. Los seres humanos no responden a la justicia, responden a las señales de poder. Fuiste criado con reglas que suenan morales, pero funcionan como restricciones. Te entrenaron para ser educado mientras otros se volvieron estratégicos. Te entrenaron para esperar mientras otros reclamaban territorio. Te entrenaron para creer que el respeto se gana únicamente a través del esfuerzo y la bondad, mientras otros aprendieron que el respeto se extrae en gran medida a través de la presencia, el apalancamiento y la percepción. ¿Has estado viviendo dentro de un sistema de reglas invisibles que recompensa a quienes saben leer a las personas e influir en los resultados, y castiga a quienes solo llevan buenas intenciones a un tiroteo psicológico? El juego está amañado, pero no de la forma en que la mayoría cree. No está amañado porque el universo te odie. Está amañado porque la sociedad está estructurada de un modo que beneficia a quienes entienden las mecánicas sociales y perjudica a quienes siguen intentando ganar usando reglas imaginarias. Está amañado contra la persona que cree que la justicia la protegerá. Está amañado contra la persona que piensa que la honestidad automáticamente genera respeto. Está amañado contra la persona que asume que ser bueno la mantiene a salvo. Y no es algo personal, es psicológico. Hace 500 años, Niccolò Machiavelli describió la maquinaria detrás del poder, cómo la influencia se obtiene, se mantiene, se protege y se convierte en un arma. No escribió para hacer sentir cómoda a la gente, escribió para hacerla consciente. Explicó por qué los hombres buenos a menudo terminan últimos. No porque la bondad sea mala, sino porque la bondad sin estrategia se convierte en una desventaja. Y hoy vas a recibir 8 principios psicológicos oscuros. No para volverte cruel, no para convertirte en un villano, sino para hacer algo más importante: evitar que seas controlado por personas que ya entienden estas leyes. Porque una vez que ves la matriz de la psicología humana, no puedes dejar de verla. Una vez que comprendes estos principios, pierdes la capacidad de jugar a ser la víctima, porque reconocerás exactamente dónde te están quitando el poder y cómo recuperarlo. Déjame contarte sobre un punto de inflexión que lo cambia todo para la mayoría de las personas. Hay un momento en el que te das cuenta de que hiciste todo bien y aún así no funcionó. Estudiaste, trabajaste duro, fuiste leal, dijiste la verdad, mostraste paciencia, intentaste ser justo, intentaste ser amable, intentaste ser razonable, y de alguna manera la persona más ruidosa gana. La persona más audaz se lleva el protagonismo. La persona manipuladora consigue el ascenso. El mentiroso carismático acumula seguidores.
La persona decente come sola. La persona honesta se queda estancada. Y ese momento crea una bifurcación en el camino. Algunas personas redoblan su apuesta por la justicia y se vuelven amargas. Pasan la vida quejándose de que el mundo está roto. Pero otras personas toman una decisión diferente. Dejan de esperar que el mundo sea moral. Empiezan a aprender las mecánicas detrás del comportamiento. Dejan de exigir justicia y comienzan a construir apalancamiento. Esa elección no las vuelve malas, las vuelve eficaces. Machiavelli vivió en una época en la que la traición no era una excepción, era moneda corriente, donde las alianzas se formaban y se rompían como acuerdos comerciales, donde la reputación podía derrumbarse de la noche a la mañana, donde sobrevivir requería inteligencia psicológica, no pureza moral. Y lo que observó sigue siendo cierto hoy. Quienes entienden la psicología humana gobiernan a quienes no. Sus ideas no son historia antigua, son instrucciones de funcionamiento para la vida moderna. Las relaciones, los negocios, el liderazgo, los círculos sociales, las negociaciones e incluso tu propia disciplina interna. Antes de profundizar, quiero que ancles este cambio con una declaración. Escríbela en algún lugar si quieres. Dila en voz alta si estás solo. Deja que te golpee el pecho. Me niego a ser dominado psicológicamente por otros. Esto no se trata de presumir, se trata de soberanía, porque todo lo que estás a punto de aprender requiere una actualización esencial. Pasar de una mentalidad de víctima a una mentalidad de estratega. No depredador en el sentido de dañar a otros. Depredador en el sentido de estar alerta, consciente, decidido y difícil de manipular. ¿Listo? Empecemos. Principio 1. La justicia es una trampa psicológica. Aquí está tu primera verdad brutal. La justicia no es una ley de la realidad. Es una historia utilizada para mantenerte obediente. Cuanto más tiempo esperas un trato justo, más tiempo permaneces vulnerable frente a quienes no creen en la justicia en absoluto. Cada vez que esperas que la otra persona juegue limpio, le entregas una ventaja. Cada vez que asumes reciprocidad, te vuelves predecible. Cada vez que haces lo correcto, sin estrategia, te ofreces voluntariamente a la explotación. Piensa en tu propia vida, con honestidad. ¿Cuántas veces has mostrado respeto a alguien que no te ofreció ninguno? ¿Cuántas veces ayudaste a una persona que nunca devolvió el esfuerzo? ¿Cuántas veces esperaste pacientemente mientras otros se colaban en la fila? ¿Cuántas veces toleraste la falta de respeto porque no querías conflicto? Eso no es mala suerte. Eso es programación. Te enseñaron que la justicia equivale a virtud, pero en un mundo donde muchas personas operan desde el interés propio, la justicia se convierte en otra cosa. Un mecanismo que te mantiene esperando mientras otros toman. El punto de Machiavelli no era sé cruel. Su punto era que las medias tintas crean debilidad. Los límites blandos con personas agresivas no crean armonía, crean una reputación. Puedes empujar a esta persona y no pasa nada. Y una vez que esa reputación existe, te conviertes en un objetivo. La dominancia psicológica no significa intimidar, significa hacer que las consecuencias sean reales. Cuando alguien te falta al respeto, no le ruegas que te entienda, no le das sermones, no pronuncias largos discursos emocionales. Le muestras, a través de la acción, que la falta de respeto reduce el acceso. Dejas de recompensar el mal comportamiento con atención. Dejas de negociar tu valor. Dejas de intentar ganarte el respeto de personas que solo respetan el apalancamiento. La justicia con personas justas es hermosa. La justicia con explotadores es autodestrucción.
Así que deja de esperar justicia. Empieza a construir fuerza. Principio 2. La implacabilidad es disciplina emocional. La mayoría de la gente malinterpreta la implacabilidad. Piensan que ser implacable significa estar enfadado, ruidoso, reactivo, fuera de control, incorrecto. La verdadera implacabilidad es dominio emocional. La persona implacablemente eficaz no es la que explota, es la que permanece fría bajo presión. No se deja arrastrar al caos emocional. No permite que otros presionen sus botones. No entrega su sistema nervioso a cualquiera que quiera manipularlo. Siente emociones, pero no las obedece. Por eso las personas emocionalmente reactivas tienen dificultades para construir influencia, porque la reactividad emocional es predecible. Si alguien puede activarte, puede dirigirte. Si alguien puede ponerte a la defensiva, controla el marco. Si alguien puede enfadarte, se adueña de tu atención. Una persona disciplinada trata las emociones como datos, no como órdenes. Ejemplo, alguien te humilla en público. Una persona reactiva entra en pánico, explica, discute, intenta defender su identidad, filtra inseguridad, valida el poder del atacante. Una persona disciplinada hace otra cosa, se detiene, observa, decide la respuesta que maximiza su posición y minimiza el apalancamiento del atacante. A veces esa respuesta es el silencio, porque el silencio comunica que el atacante no merece tu energía. A veces es una breve corrección factual, entregada con calma, sin carga emocional. A veces es una retirada estratégica, porque la mejor pelea es aquella en la que no pierdes tiempo. La clave es simple. Tú eliges tu respuesta. No eres arrastrado por un disparador emocional. Esa elección es poder. Las personas te tratan de manera diferente cuando se dan cuenta de que no pueden controlar tus emociones. Se vuelven cuidadosas, se vuelven respetuosas, ponen a prueba menos. La soberanía emocional es dominancia. Principio 3. La dominancia vence a la simpatía. Este principio destruirá al complaciente que llevas dentro. Ser agradable es barato. Ser respetado es caro y paga para siempre. Las personas agradables son seguras, predecibles, accesibles. Las personas dominantes son sólidas, selectivas, con consecuencias. Esto es lo que ocurre cuando vives para caer bien. Dices que sí cuando en realidad quieres decir no. Toleras faltas de respeto para evitar tensión. Diluyes tus opiniones para esquivar el conflicto. Persigues la aceptación y la gente lo percibe. Puede que les gustes, pero no temen perderte. No se toman en serio tus límites. Ponen a prueba hasta dónde pueden llegar. El respeto funciona de otra manera. El respeto hace que la gente se detenga antes de cruzarte. El respeto hace que consideren las consecuencias. El respeto hace que tu presencia pese más. Machiavelli argumentó célebremente que es más seguro ser temido que amado cuando no puedes ser ambas cosas. No porque el miedo sea moralmente ideal, sino porque el amor puede ser explotado. El miedo, en su contexto, significaba reputación de consecuencias, no crueldad, no violencia, no intimidación, consecuencias. La persona psicológicamente dominante no necesita ser desagradable, necesita ser inaccesible para la falta de respeto. No discute sin fin, no se justifica, no persigue aprobación, marca el tono, hace cumplir estándares, protege su tiempo y la gente se adapta. El cambio es este. Deja de preguntar, ¿les caeré bien? Empieza a preguntar, ¿esto aumentará mi poder y mi autorrespeto? Cuando dejas de perseguir la aceptación, te conviertes en la persona de la que otros quieren ser aceptados. Principio 4. La acción decisiva crea superioridad psicológica.
La mayoría de las personas se debilitan con un patrón. Hacen movimientos débiles repetidamente en lugar de hacer un movimiento fuerte una sola vez. Advierten, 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 se quejan, se quejan, se quejan, insinúan y esperan, y todos aprenden la verdad. No actúan, por eso nadie los toma en serio. Las personas dominantes hacen lo contrario. Hablan menos, advierten menos, pero cuando actúan, actúan con decisión. Si tu límite es real, debe hacerse cumplir. Si tu estándar importa, debe tener una consecuencia. Si tu tiempo tiene valor, debes protegerlo. Ejemplo, alguien hace bromas a tu costa de manera repetida. La respuesta débil, risa nerviosa, incomodidad pasiva, resentimiento privado y un interminable «por favor para». La respuesta fuerte, una señal clara, luego distancia, luego acceso reducido, sin drama, sin caos, sin venganza, solo consecuencias. La acción decisiva enseña a las personas más rápido de lo que las palabras jamás lo harán. Un movimiento fuerte crea un recuerdo. Los movimientos débiles crean un patrón de falta de respeto. Si quieres superioridad psicológica, deja de ser negociable. Principio 5. La gestión de la percepción es control de la realidad. Aquí está la verdad que muchas personas buenas odian. Las personas responden más a lo que perciben que a lo que es objetivamente cierto. Puedes ser brillante, pero si proyectas inseguridad, la gente te descarta. Puedes ser talentoso, pero si te presentas como de bajo valor, te tratarán como de bajo valor. Puedes tener integridad, pero si no proteges tu reputación, otros reescribirán tu historia. Machiavelli entendió que la apariencia es una forma de poder. La mayoría de las personas no experimentan tu carácter completo. Experimentan tu presentación, tu confianza, postura, tono, límites y prueba social. Si no gestionas la percepción, alguien más lo hará por ti, y no lo hará con amabilidad. La gestión de la percepción no significa ser falso, significa ser estratégico respecto a lo que muestras, lo que ocultas y lo que permites que otros asuman. Controlas la narrativa de tu competencia a través de resultados y confianza visible. Proteges tu reputación negándote a participar en dramas de bajo estatus. Te asocias con estándares más altos porque la proximidad moldea la percepción. Conservas cierto misterio porque el misterio crea gravedad. La mayoría de las personas comparten en exceso y pierden poder. Revelan demasiado, demasiado pronto. Se explican hasta quedar en desventaja. Tu imagen no es vanidad, es apalancamiento. Principio 6. El control de la narrativa es guerra psicológica. Esto es avanzado. Lo que importa no es solo lo que ocurre. Lo que importa es lo que la gente cree que ocurrió. Dos personas pueden presenciar el mismo evento y recordarlo de manera distinta según la historia que lo enmarca. Los humanos no almacenan la realidad, almacenan significado. Quien controla el significado, controla la sala. Por eso, en los conflictos, la persona que habla primero, encuadra primero y persuade primero suele ganar socialmente, independientemente de la verdad objetiva. Si no encuadras tus decisiones, otros las encuadrarán por ti. Pones un límite, te llaman egoísta. Te distancias, te llaman frío. Dices que no, te llaman arrogante, a menos que controles la historia. El control de la narrativa no es mentir, es encuadrar, es comprender que la interpretación es poder. Si cortas relación con una persona tóxica, no permitas que la narrativa sea «me abandonó». Encádrala así. Tuve que proteger mi espacio mental de alguien que se negó a la reciprocidad. La misma acción, un significado completamente distinto. Las personas están gobernadas por el significado. Controla el significado.
Principio 7. Los sistemas de consecuencias crean autoridad. La forma más fuerte de poder no es emocional, es estructural. Un sistema hace lo que las emociones no pueden. Hace cumplir estándares sin negociación. La autoridad basada en la emoción se ve así. Deja de hacer eso. ¿Por qué no me respetas? Siempre me tratas así. La autoridad basada en sistemas se ve así. Respeto, acceso, falta de respeto, distancia, confiabilidad, oportunidad, traición, eliminación sin drama, sin discursos, solo resultados. Cuando creas un sistema predecible, la gente deja de ponerte a prueba porque sabe exactamente qué ocurre cuando cruza la línea. Esto es dominio psicológico, porque elimina tu personalidad del proceso de aplicación. Se vuelve automático, limpio, controlado. No es venganza, es liderazgo sobre tu propia vida. Principio 8. La dominancia silenciosa es el poder más alto. Las personas más ruidosas en la sala suelen tener el control más débil. La verdadera dominancia es silenciosa, no se anuncia, no suplica reconocimiento, no amenaza, se mueve, observa mientras otros actúan, calcula mientras otros reaccionan, se posiciona mientras otros alardean. La persona más peligrosa suele ser la más calmada, porque no está impulsada por la emoción, está impulsada por la estrategia. La dominancia silenciosa significa: construyes influencia sin anunciar ambición, recopilas información mientras revelas poco, permites que otros te subestimen mientras te preparas, actúas en el momento correcto, no en el más ruidoso. La metáfora del zorro y el león de Machiavelli no trataba de ser malvado, trataba de ser adaptable, lo suficientemente inteligente para detectar trampas y lo suficientemente fuerte para imponer respeto. ¿Y la ventaja final? Nadie ve tus verdaderos movimientos hasta que llegan los resultados. Realidad final. Aprende esto o serás controlado por ello. Aquí está la conclusión. Si no entiendes estas dinámicas psicológicas, permanecerás a merced de quienes sí las entienden. Los manipuladores explotarán tu sentido de la justicia. Los oportunistas usarán tu paciencia. Los depredadores carismáticos cultivarán tu empatía. Las personalidades agresivas devorarán tus límites. Y seguirás preguntándote por qué hacer lo correcto no te protegió. Esto no se trata de volverte cruel. Se trata de volverte difícil de explotar. Se trata de negarte a ser dominado psicológicamente por personas que dominaron las reglas mientras a ti te enseñaron cuentos de hadas. El mundo no recompensa la inteligencia por sí sola, recompensa la influencia. No honra automáticamente los buenos corazones. Honra la presencia fuerte. No le importa tu carácter de la forma en que te gustaría. Le importa si puedes proteger tu posición. Así que decide qué quieres ser: la persona que se queja del juego o la persona que lo aprende y deja de perder. Ya hiciste la declaración. Me niego a ser dominado psicológicamente por otros. Ahora demuéstralo. Deja de esperar respeto. Deja de esperar que la gente cambie. Deja de invertir en justicia con jugadores injustos. Construye disciplina. Construye percepción. Construye límites. Construye consecuencias. Construye control de la narrativa. Porque mientras dudas en volverte psicológicamente fuerte, alguien más ya está usando la psicología para adelantarse a ti. Elige rápido, no por miedo, por autorrespeto, y dilo como un contrato con tu futuro: yo controlo mi destino.